Temporada di klapchi a yega y awe nos ta aki na na Veterinario Clinic na Wayaca pa asina nos conversa cu Dòkter Wever pa algun tips pa asina con nos por proteha nos cachonan, nos pushinan durante e temporada aki. E zonidonan duro di klapshi ta causa hopi ansiedad den cachonan. No tur, tin cachonan cu ta hopi trankilo y no mester di niun ayudo pa esaki, pero tin cachonan cu ta haña hopi miedo mes. Y pa esai tin diferente metodonan cu bo por yuda. E prome ta simpel, si nan ta cachonan cu ta trankilo, hiba nan paden, unda nan ta sinti safe cu nan famia, unda nan no por core bai, nan no por herida nan mes y e zonido ta gedempt. Bo por pone televishon ku muzik, etsetera, esei ta yuda. Otro kosnan ku nos por hasi ta nos tin pilder ku por yuda kalma nan, karma nan serebro pa nan no ta asina anxious ku e ku tur sonido. I ya, mas tantu ta yuda nan komprondé kiko ta going on pasobra nan no ta komprondé kiko e zonido duronan ta. Nan ta gewoon, nan ta spantá i nan ta tende hopi mas mihó ku nos, dus esei ta e problema. Den kaso ku si tin kachónan ta bira fasioso, famia no por kontrolá nan, boso ta dispuesto bijvoorbeeld 31, 19 di anochi, si nan kore yama pa pa boso pa pidi boso asistensia, boso tin boso ta hasi esei tambe? Nos no ta bai kas pa yuda ku e konan aki, pero p'esei nos ta bisa prepará. Nos tin di comienzo di december nos ta vendiendo e pildonan cu ta yuda pa e cachonan calma y pa por mantene nan calma pa pasa no yega na e momento cu nan ta out of control. Si na e caso cu nan a core bay auto dal nan algo asina nos tin un number di emergencia cu semper ta available cu bo por yama anytime 24/7 pero mi ta urgi hende pa prepara e dianan ta bin bo cachonan ta bay ta onrustig prepara di awo caba. Kumpra e pildernan, hasi e e tratamentu na kas, make sure bo tin un área unda nan ta safe pa bo no yega na e punto ku di un aksident ku bo bestia. Si en kaso nan yama, por duna nan un number, so awendia ora ku yega e momento, tur hende pera e number. E number di emergensia ta 5930603. Algun konseho mas ku nos por duna e pueblonan di Aruba, si nan ku tin bestia na kas? Ya, prepará, make sure ku nan tin un collar ku tin bo number di telefon i bo adrès i nan nòmber riba dje, ku si en kaso nan kore bai un hende por kontaktá bo di biaha, pasobra si no ya nan no por hañ'el. Make sure ku tur e áreanan ku nan por skapa ta bon tapá i make sure ku bo ta make ku nan ta sinti safe y nan ta safe. Esei ta prepara, prepara, prepara pasobra bo sa ku e ta bin. Bo sa ku tiro ta bin, bo sa ku e klapsnan ta bin. Just prepara pa nan no tin ku pasa dor di algu. Manera ku Dòkter Wever por a kai splika, nos tin diferente metodo kon nos por proteha nos bestianan durante temporada di klapchi. Nos por hasi el sea di hinka nan den kamber ku muzik i televishon haltu pa asina no tende zonido di klapchi òf si nan ta haya anxiety hopi mas erg bo por pasa e kanan libremente kinanan i kumpra bo pilder pa asina nan por kalma i nan ta pasa aña nobo trankilamente den bo hogar. Ami ta Theodoro de Jong hunto ku Benny Lee pa 24 ora dot com. Prome den notisia.